chalui kaguangbo, kinglu kinglan i namkhatga tadlu sibo lui thiulan thiulan sira maidi, haibo lui kamakbo ki hang sama chiudi din rabo-e. Sijeng gasu nam katam tam tad tingga idi, kasan kasanbo chiujiu recording kam mak dao lakjiu i kam majeng gasu. Yo karai masuangra aliu tamthuboga da kam karai tingra kang 2000 gadi kamlu-e. Chiudi tuhoira pating pon niu tadbo masai suijiu, mainiu king kasuibo gu ai kam padle chiubo tingga tuhoi, machalan tingga siga ra kang 7000 chiujiu kamme. Chiubo tingga si yada tad karaibo tingniu di dinne sai, kasia gara, iniu maningbo di, suangdi kiu di pikhaibo di bamme, chiudi kakeng gara, ai chumkhaibo se wangtang kamakbo keng-e. Chiujiu ai meng tingga chalui, home crusade kum gara chalui 6000 kumbo di thiu thiu-e aisa. Kasia gara yo charan chalungsa khaijiu ai si kasia gara tadbo saisui siara hai sisuang ainiu chumkhaibo suangdi kengjiu pibo saisuijiu si khulujiu, kalu tingkhai kamibo tu se aise makeup thiulan lanbo chiubo di bamme. Tuhoi ken gara studio kawiga tad saira 6000, 7000 chiujiu compulsory wan mide. Siga, sijeng gasu, chara ten thiu-e chiu bam tadi tu, program khat kamengbo si, tasen chalan si chuma aliu leaders mai maksai, program host thiumaidung, aliu guest singer ku-e sai paliu dechiu tang chumkhai milo chiubo se phuilujiu aliu di paliu leng kabuibo pikhai khe chiujiu dinkhai ni-e.